Oke guys, ini kemarin Bunda aku beliin di Mall Disney. Kemarin ya. Itu tuh kayak ada pilihannya gitu, tapi aku bukan nanti. Tapi aku suka yang ini. Pokoknya semuanya karena lucu. Terus habis itu kalian harus tebak aku dapat yang mana. Aku nggak tahu dapat yang mana, tapi aku suka yang semuanya karena lucu semuanya gitu loh. Terus ini tuh kayak bagus-bagus gitu, kayak oh my gosh. Aku yang paling suka juga Mickey Mouse. Aku suka banget karena ini tuh kayak bagus-bagus gitu, kayak lucu di mallnya, di Mall Disney ini. Itu tuh kayak lucu banget gitu. Dan itu tuh aku beli di Pop Mart Sydney. Bunda aku beliin sih actually. Terus habis itu tuh ini tuh kayak lucu gitu kata orang-orang. Ini tuh lucu banget. Jadi nanti aku mau unboxing karena ini lucu. Kata bundaku juga unboxingnya di Canberra. Nih, tada! Lucu kan? Ada 12 doang. Tuh. Lucu nggak? Aku sih juga suka yang si Mickey Mouse ini nih. Mickey Mouse. Itu tuh kayak lucu deh kayaknya. Tuh. Tapi cowok semuanya, tapi nggak apa-apa. Lah ini kayak kita raba-raba. Ini apa kita cocok? Ini aku nggak tahu dapet yang mana. 20. Yang udah dijawab.